Dzień dobry, z tej strony Paweł Jeżowski. Witam serdecznie wszystkich widzów, słuchaczy. Dzisiaj pora na kolejną część, słuchajcie, Wielkiej Smuty. Powiemy sobie na temat relacji z Unią Europejską. Też będę odpowiadał na Wasze bieżące pytania. Natomiast chciałbym, żebyśmy zaczęli od pewnego oświadczenia. Część z Was być może śledzi mój Twitter. Część z Was nie, dlatego chciałbym powtórzyć to, co pisałem dzisiaj, wczoraj na Twitterze. Jakiś czas temu byliśmy świadkami dla mnie osobiście dosyć niemiłego ataku na moich kolegów, na Mateusza, z którym współpracuję, którego serdecznie pozdrawiam. Atak był skierowany ze strony polskich dziennikarzy i dotyczył treści, które są publikowane oraz ich jakości. Ja chciałbym powiedzieć, że ponieważ czuję się jak gdyby częścią tego środowiska, jestem amatorem, hobbystą, to co publikuję dla Was, to są rzeczy, które nie są częścią moich normalnych aktywności, mojej pracy. Zresztą o tym wielokrotnie mówiłem. Tak jak wiele osób, które również to robi, tak jak robi to Mateusz. Trochę byłem zaskoczony, że dotknęło to również Mateusza Lecha, czyli znanego Wam Pan Zen, z którym występuję we wtorek. Natomiast chciałem powiedzieć, że ja czuję się całą sytuacją mocno zniesmaczony, szczególnie, że atak pochodzi ze strony, jak dla mnie, takich sytych, grubych kotów. Nie chcę tu wymieniać stacji, ale możecie się domyśleć, jakie to są stacje, które uznają, że są wolnymi mediami. I to chyba mnie jakoś najbardziej zabolało, bo jeżeli ktoś w tym kraju tak naprawdę jest wolny, to myślę, że to jesteśmy my, bo robimy to hobbystycznie, nie robimy tego dlatego, że pobieramy co miesiąc pensję, dlatego, że ktoś nam każe, dlatego, że mamy szefa, tylko robimy to dla Was, a więc dla wszystkich słuchaczy, widzów, być może dla siebie też, żeby zaistnieć, żeby zostać docenionym. Wydaje nam się, że robimy, przynajmniej mi, nie chcę mówić za wszystkich, że robię coś fajnego, wartościowego, ktoś to docenia, ktoś to lubi. Jeżeli chce wspierać kanał, w jakiś sposób przesyłać datki, w porządku, tak? Jeżeli nie chce, nikogo do niczego nie zmuszamy, natomiast robić z nas jakieś osoby, które zarabiają dzięki jakimś, nie wiem, kawkom, patronajtom i innym rzeczom, uważam za po prostu mocno nie w porządku. No i tyle chyba chciałem powiedzieć. Jeżeli chcecie, możecie to na bieżąco komentować. A teraz sobie przechodzimy do tematu. Dzisiaj, słuchajcie, zaraz Wam zdejmę oczywiście tą planszę. No właśnie, to pokazują właśnie czasami, że się jeszcze cały czas nie mam studia, nie mam żadnej pomocy, czasami też się w tym wszystkim gubię. I tyle. Dobrze, już Wam to zdejmuję i się przyłączam. Więc słuchajcie, też będę chciał dzisiaj Wam pokazywać troszeczkę liczb, bo myślę, że one mogą być przydatne. A będziemy mówić o ekonomii Rosji, o tym, jak wyglądają relacje rosyjsko-europejskie. Jeżeli ktoś nie oglądał tych dwóch pierwszych części, myślę, że warto, dlatego że tam bardzo dużo mówiliśmy na temat tak naprawdę relacji chińsko-rosyjskich czy rosyjsko-chińskich i tego, co się obecnie z Rosją dzieje. A nie jest to kierunek pozytywny, jeżeli chodzi o Rosję, rosyjską gospodarkę. O tym wielokrotnie mówiłem. Zachęcacie często mnie, żebym konfrontował się z różnego rodzaju rosyjskimi propagandzistami. Ja tego nie robię.
Natomiast co jakiś czas będę też być może jakieś podawał informacje, gdzie oni najczęściej manipulują tymi danymi. No i dzisiaj też jak gdyby będą tego przykłady. Dlaczego dzisiaj o tej Unii Europejskiej? Dlatego, że myślę, że to jest pewna część, co się rozpoczęło, czyli myślę, że wielu tego nie docenia i nie dostrzega tej smuty, która obecnie Rosję dotyka, a polega na tym, że Rosja od 22 marca, kiedy ta smuta się rozpoczęła, wpada w bardzo silne uzależnienie od Chin. I to uzależnienie postępuje. Ono postępuje w dużej mierze kosztem współpracy, która obejmowała ostatnie 20 lat, współpracy z Europą. Do tej pory Rosja cały czas uważała się za część Europy, chciała być częścią Europy, natomiast od momentu tak naprawdę 2015 widzimy pewną zmianę i pewną pewną orientację, można powiedzieć, powolną na Azję. Z jednej strony ktoś by mógł powiedzieć, no super, fajnie, tylko że ta orientacja na Azję nie polega na tym, że Azja inwestuje w Rosji, tylko że Rosja głównie zaczyna wysyłać swoje surowce. Na początku, oprócz tego, że wysyłała do Europy, zaczyna coraz silniej te surowce wysyłać do Azji, głównie do Chin. Dziękuję, że mnie słuchacie. No i teraz spójrzmy sobie na jedną rzecz. Więc ja będę chciał Wam pokazać, powiedzmy, kilka rzeczy dzisiaj, które w dużej mierze są istotne. Zobaczcie, tutaj macie taki wykres, który będzie pokazywał, jak to procentowo wyglądało, jeżeli chodzi o współpracę pomiędzy Unią Europejską a Rosją. I co to jest? Tutaj mamy balans, mamy eksport oraz import towarów, jeżeli chodzi o Unię Europejską i Rosję, tak? Czyli mamy tutaj ten zielony, to jest eksport, ten pomarańczowy to jest import. No i teraz zobaczcie, co się działo, jeżeli chodzi o zeszły rok. Tutaj widzimy, że ten największy import towarów z Unii Europejskiej tak naprawdę był na początku 2022 roku. I tutaj też widzimy eksport, tylko zwróćcie uwagę, to jest procentowy, co jest bardzo istotne, a nie wartościowy. Bo w przypadku wartościowych troszeczkę będziemy mieli inną sytuację, bo w przypadku wartościowych będziemy mieli sytuację, że 2022 rok był najlepszym rokiem jak do tej pory, jeżeli chodzi o wartości nie procentowe, ale wartości nawet nie wolumenowe, tylko wartości, powiedzmy, w sprzedaży. Czyli można powiedzieć, zaraz Wam to może pokażę, jak to wyglądało. O, tutaj widzicie, jeżeli byśmy sobie wzięli na przykład czy eksport, tak, a może sobie pokażmy na 5 latach, tak, widzicie, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o rosyjski eksport, tak. Jeżeli chodzi o wartości, no to gdzie mieliśmy ten pik? 2022 rok. I tutaj jest chyba to największe nieporozumienie i ta manipulacja, której dopuszczają się różnego rodzaju propagandziści rosyjscy, którzy bardzo często, kiedy mówią, że rosyjska ekonomia i gospodarka ma się świetnie, przedstawiają dane z 2022 roku, kiedy mieliśmy bardzo dużą nadwyżkę pomiędzy eksportem a importem, jeżeli chodzi o całą Rosję. Tutaj pokazuję całą, natomiast Unia Europejska stanowiła jak gdyby tutaj dużą część. Jeżeli sobie popatrzymy teraz, zobaczcie też na import, i może też sobie, tak, to tutaj widzimy troszeczkę inną sytuację, tak, że ten import, zwróćcie uwagę, tak, to jest jak gdyby cały import rosyjski, tak, to nie chodzi o Unię Europejską, tylko cały rosyjski import. Zwróćcie uwagę, jaką mamy sytuację, że ten import zaczął spadać, mamy taki duży spadek, tak, w 2022 roku, potem mamy odbicie, tak, no i teraz mamy tak, mniej więcej wartościowo. I jak to się przedstawiało? Jeżeli sobie teraz porównamy z tymi slajdami dotyczącymi
właśnie Unii Europejskiej, to wygląda to w ten sposób, że import towarów z Unii Europejskiej, również wbrew temu, co się mówi, w 2022 stopniowo spadał. Natomiast ten eksport procentowo również zaczął spadać, natomiast wartościowo on zaczął spadać tak naprawdę dopiero pod koniec roku. Dlaczego? Jest to związane z ceną ropy naftowej, tak? Przez większość 2022 roku ropa naftowa miała wysokie wartości, jeżeli chodzi o cenę. Pod koniec został wprowadzony pułap cenowy, który podobno według wielu nie działa, natomiast efekt był taki, że Rosja zamiast zarabiać powiedzmy 70-80 dolarów na baryłce, zaczęła zarabiać 50, 40 parę. I teraz tą sytuację, zwróćcie uwagę, pułap cenowy został wprowadzony w grudniu i teraz mamy lipiec. I wyobraźcie sobie, że średnia cena rosyjskiej ropy Uralsa to jest około 50, niecałe 52 dolarów przez te pół roku. Tak, czyli mamy taką, słuchajcie, sytuację, że przez pół roku Rosja zarabia mniej. A jaka, możecie się zapytać, jaka cena była w takim razie średnia, no bo mamy teraz 50, nie? A jaka była średnia, jeżeli chodzi o 2022 rok? No jeżeli chodzi o 2022 rok, to średnia rosyjskiej ropy było 80 dolarów. Tak? Jakby ktoś tutaj zauważył różnicę, 80 dolarów to jest większa kwota niż 50 dolarów za baryłkę. A więc można powiedzieć, że w tym momencie Rosja zarabia, no może nie 30, ale powiedzmy 25% mniej. Z innej strony wydaje się, że no może to nie jest aż tak dużo, natomiast efekt, słuchajcie, jest taki, że przez to, że zarabia mniej, no to mamy dwa problemy. Dwa problemy, jeżeli chodzi o deficyt, czyli o finanse, o budżet państwowy, bo mamy po raz od dawna, znaczy tam był czasami jakiś mały deficyt, jeżeli chodzi o wcześniejsze lata, natomiast po raz pierwszy chyba od lat 90. mamy tak duży deficyt, jeżeli chodzi o finanse publiczne, co stanowi olbrzymi problem. Co tak naprawdę co kilka dni, jak z wami rozmawiam tutaj na Kremlince, tak, proszę tutaj, jakbyście mogli tam swoje emocje zmniejszyć, tak, i tam nie używać takich brzydkich sformułowań, to byłbym również wdzięczny, tak jak tutaj Blue Wolf. Natomiast wracając do tematu, no to wygląda to tak, że z jednej strony problem mamy z deficytem finansów, ale z drugiej strony mamy następne jak gdyby problemy, ponieważ do tej pory w 2022 roku mieliśmy takie dwa zjawiska, które wpłynęły na to, że Rosja mogła sobie pozwolić na prowadzenie wojny, a w 2023, o czym rosyjscy propagandziści zapominają wam powiedzieć, nie ma tych zjawisk. Pierwsze zjawisko, i to może sobie pokażemy, i to wynika ściśle z tego, że Rosja właśnie miała wysokie ceny ropy naftowej i handlowała przez większość roku, bo te sankcje jak były wprowadzane, o tym sobie za moment powiemy, no to wyglądało to w ten sposób, że mieliśmy tą napaść w lutym, potem te pierwsze sankcje, jak to Unia Europejska jest nieruchliwa, ich instytucje są skorumpowane, takie powolne, no bardzo dużo można powiedzieć złego o europejskich instytucjach, tak? I jeszcze dodatkowo musi być zgoda wielu krajów i tak dalej, jest dosyć wysoka biurokracja. Niemniej, pomimo tego, że ta Unia Europejska jaka jest, taka jest, powoli zaczęła te sankcje wprowadzać, no i powoli ten bilans handlowy z Rosją zaczął się pogarszać. No i teraz może sobie spójrzmy, jak ten właśnie bilans handlowy się przedstawia.
O, tutaj będziemy zaraz mieli bilans. Tutaj też Wam pokażę jak gdyby całościowo dla Unii Europejskiej będzie się przedstawiał gdzieś tam podobnie, natomiast zwróćcie uwagę tak, że jeżeli chodzi o bilans, no to spójrzcie, tak, tutaj mieliśmy tą nadwyżkę i teraz tak, nadwyżka w 2022 roku, patrzcie, nie? Tak, mieliśmy nadwyżkę na poziomie powiedzmy tam miesięcznie tam nie wiem 20, nie? A tutaj nagle w 2022 mieliśmy takie mocne wybicie. Czym było to spowodowane? Łącznie w 2022 nadwyżka handlowa Rosji stanowiła aż 227 miliardów dolarów. Bo z jednej strony mieliśmy z powodu właśnie sankcji, które powoli zostały wprowadzane, a najpierw były wprowadzane sankcje na towary, które są importowane do Rosji, czy tam Rosja importuje, może tak, a następnie tak naprawdę te największe sankcje dopiero weszły w grudniu, czyli na ropę. Tam wcześniej oczywiście Rosja sama sobie narzuciła sankcje, jeżeli chodzi o gaz, najpierw utrudniając dostawę tego gazu, kazali sobie płacić, tak jak pamiętacie, o tym sobie mówiliśmy, w rublach, wierząc w tego petrorubla, a następnie mieliśmy problem, jeżeli chodzi o przesył tego gazu i sytuacja, jeżeli chodzi o gaz, nadal się utrzymuje zła, dlatego że głównym odbiorcą do tej pory gazu, tego rurociągowego była Europa, jeżeli chodzi o LNG, no w sumie też podobnie. Natomiast w przypadku LNG mamy tak naprawdę tylko Nowatek, które ma możliwości wysyłki tego gazu, natomiast no jego, to wielokrotnie też mówiliśmy, jego możliwości są ograniczone. Natomiast wracając do tej nadwyżki, no to mieliśmy sytuację, że ta nadwyżka w 2022 była głównie wypracowana dzięki handlowi z Unią Europejską. Tak? Dzięki sprzedaży głównie ropy naftowej po wysokich cenach, no bo wybuchła wojna, a mieliśmy sytuację niespokojną, tak? Rosja zarabiała zarówno na początku roku, w pierwszej połowie 2022 roku, zarówno dużo na ropie, jak i na gazie. I o tym się bardzo często zapomina. I na paliwach, i na benzynie, i na dieslu, tak? Bo tam mniej więcej powiedzmy ropa surowa to jest 2 razy tyle, co paliwa, mniej więcej, no ale to jednak stanowi dosyć dużą wartość. No i teraz zobaczcie, kiedy zostały wprowadzone sankcje na ropę przez Unię Europejską i na paliwa. Na ropę w grudniu, gdzie no już to Rosja odczuła akurat w grudniu, natomiast na paliwa zostało wprowadzone w lutym, a tak naprawdę Rosja odczuła te sankcje dopiero w kwietniu. No i obecnie sytuacja, to jest na osobny jak gdyby podcast, sytuacja na paliwach w Rosji jest dramatycznie zła. Jutro jutro będą wieści z Rosji, a więc sobie może o tym powiemy. Dlaczego? Dlatego, że mamy sytuację, że Rosjanie z powodów problemów budżetowych będą chcieli zmniejszyć dotacje dla firm naftowych, tak zwany amortyzator lub tłumik paliwowy, bo do tej pory dopłacali do ceny detalicznej benzyny. Tak? Czegoś, czego nie ma w Unii Europejskiej czy w Polsce, tak? Ktoś dopłacał do tego, żeby benzyna na stacjach była tańsza. No i w tym momencie oni to zmniejszają, może nie to, że znoszą zupełnie, bo to by był już zupełny dramat, natomiast zmniejszają. Natomiast jak to jest w przypadku Rosji, no to zmniejszenie polega na tym, że oni by chcieli mieć ciastko i zjeść ciastko, czyli chcieliby, żeby to rafinerie ze swojej marży, coś co jest niemożliwe chyba w każdym kraju, no z wyjątkiem oczywiście Rosji, dopłacały, czy jak gdyby pokrywały no, zdjęcie tego tłumika, tak? Czyli jeżeli oni teraz zarabiają na tym, no to żeby zarabiali w skrócie mniej. No i rafinerie oczywiście się przed tym bronią, no ale o tym sobie powiemy jutro. No i teraz słuchajcie, ta sytuacja, zwróćcie uwagę, w 2023 nie następuje, czyli nie mamy zakupów przez Unię Europejską ropy i paliw. No ktoś może powiedzieć, no ale moment, ale Węgry. Są wyjątki, natomiast te wyjątki są dosyć małe, dotyczą południowej
drużby południowej nitki rurociągu, który do tej pory wysyłał ropę, jak i również tą właśnie południową nitkę gazociągu, który biegnie równolegle biegnie przez Ukrainę. No i sytuacja wygląda w tym momencie tak, że jeżeli chodzi o handel, to z 18% wymiana pomiędzy Unią Europejską a Rosją to było aż 18%, tak? W tym momencie, jeżeli patrzymy w procentach, w tym momencie ona spadła do około, no tam się różnie podaje, to w zależności co sobie mierzymy, powiedzmy od 2 do 4%, w zależności który miesiąc. I doszło po raz pierwszy, słuchajcie, do sytuacji, ta sytuacja była w kwietniu, utrzymuje się prawdopodobnie w maju, bo mamy pierwsze odczyty, że z olbrzymiej nadwyżki, którą Rosja miała, pojawia się deficyt. Na razie ten deficyt jest dosyć mały. To jest w tym momencie 200 milionów euro, ale jest. Czyli jak mieliśmy powiedzmy tam 227, z czego tam 150 miliardów przypadało na Europę, no to sobie teraz wyobraźcie, że jest w drugą stronę mamy nadwyżkę. No i znowuż, no o tym propagandziści nie mówią, no bo pokazują 2022 rok i mówią, no gospodarka ma się świetnie, poduszka finansowa 227 miliardów. Ktoś powinien się teraz zapytać, a co w takim razie stało się z tą nadwyżką? No bo skoro mieli 227, no to powinni mieć. No i oni już tej nadwyżki we wrześniu nie mieli zeszłego roku, bo wszystko z grubsza poszło na wojnę. Czyli mieliśmy taką sytuację, że pomimo bardzo dużej nadwyżki, no to z tej nadwyżki nic nie zostało i na koniec roku rosyjski budżet zanotował, tak jak wiecie, deficyt i to dosyć spory i w tym roku będzie podobnie, bo nie mamy nadwyżki. Natomiast możecie również się zapytać, zaraz przejdę do tych pytań, które wysyłacie, jaka będzie w tym roku nadwyżka i z kim? Bo tak, jeżeli chodzi o Unię Europejską, no to będzie deficyt, być może coś na plusie, zobaczymy, to zależy od cen tak naprawdę różnych towarów. Drugi taki duży gracz to są Chiny. I o tym sobie właśnie mówiliśmy w pierwszych 2 częściach, jeżeli ktoś nie słuchał, no to chciałbym zauważyć, że prognozujemy razem z Mateuszem, że w tym roku wszystko na to wskazuje. Myślę, że tylko cud mógłby uratować tutaj, no lub jakieś zawirowanie polityczne, tak, że będzie inaczej. Wszystko wskazuje, że będziemy mieli deficyt w handlu z Chinami. Dlaczego? Dlatego, że tam już bardzo mało brakuje. Ja obstawiam, że to się zdarzy w sierpniu. Mateusz mówił bodajże wrzesień, październik. I to jest drugi taki duży kraj, tak? No bo tak, Unia Europejska do tej pory to był największy partner handlowy. Teraz największym partnerem handlowym, najwięksi partnerzy handlowi są w Azji. A więc tak, Chiny. I tutaj nie będzie nadwyżki i będzie deficyt. Dlaczego? Dlatego, że Chiny coraz więcej wysyłają towarów do Rosji, a coraz więcej eksportują. I to, co również mówiłem, prawdopodobnie koło czerwca, lipca przebijemy, zobaczymy dane czerwcowe, myślę, że to już może się wydarzyć, przebijemy albo będzie bardzo blisko, przebijemy 50%, czyli Chiny będą stanowiły ponad 50%, czyli wszystkie towary, które Rosja sprowadza, ponad 50% będzie z Chin. A z Unii Europejskiej to będzie kilka procent. Dodatkowo importowi z Unii Europejskiej nie pomaga obecny kurs rubla, który w przypadku, no i to jest następna rzecz, o której rosyjscy propagandziści wam nie mówią, bo mówią, że rubel się umocnił.
Słuchałem i się śmiałem. No rubel się umocnił, owszem, ale w 2022 roku. A w 2023, a mamy lipiec i powinniśmy patrzeć, co będzie na jesieni, a nie co było rok temu, czy co było 2 lata temu, bo to wtedy nie jest żadne prognozowanie, żadna ekonomia, tylko to jest dla historyków, tak? Można sobie wtedy omawiać, co było, powiedzmy, dlaczego wojna wybuchła i co się tam wydarzyło i tak dalej. Natomiast wszystkich interesuje, co będzie, tak? Mnie tak samo, jeżeli nie wiem, handluję na giełdzie, interesuje mnie, czy akcje będą szły w górę, czy będą szły w dół, a nie, że 2 miesiące temu to mieliśmy dołek i ten dołek był spowodowany tym i coś tam, coś tam. To jak gdyby nie ma żadnego znaczenia, no kurczę. No i teraz, co może się wydarzyć? No, popatrzmy sobie na właśnie ostatni rok. Euro umocniło się w stosunku do dolara, słuchajcie, już ponad 72%. Tak ja mówiłem w ostatnim tygodniu, też mnie słuchaliście, że to będzie powolny ruch i tak nadal obstawiam, że on będzie powolny, dlatego że w piątek już widzieliśmy pierwsze interwencje banku. Mówiłem, że one do 90 nie będą, dlatego że były te wypowiedzi i to był jeden z powodów umocnienia się tego rubla, natomiast interwencje się pojawiły na wszystkich walutach w tym momencie, ale nie były duże. To były takie bardziej wyhamowanie wzrostów niż próba ich zanegowania, bo wzrosty były silne. Zobaczymy w przyszłym tygodniu. Ja bym obstawiał cały czas, że to euro i dolar będą rosnąć. Być może nie będziemy, natomiast może być jakaś korekta, natomiast będziemy widzieć wzrosty, natomiast te wzrosty może nie będą tak spektakularne. Zobaczymy, bo zależy od tego, na ile kapitał spekulacyjny, on nie jest duży w Rosji, bo nie mamy tego zagranicznego, natomiast na ile ten kapitał będzie chciał jeszcze, powiedzmy, z jednej strony zarobić, na ile też, bo to już zaczęliśmy też widzieć drugi ruch, Rosjanie zaczęli, i to było widać podczas przewrotu Prigozina, i to się w tym tygodniu również trwało, bo z jednej strony mieliśmy kapitał spekulacyjny, który stał za tymi wzrostami, ale mieliśmy też zwykłych Rosjan, którzy, to będą za chwilę dane, zobaczycie te oficjalnie, gdzie będzie widać, że Rosjanie zaczęli wykupywać walutę. Oni zaczęli w weekend wykupywać, natomiast cały tydzień również, może w mniejszym niż weekend, bo tam były takie paniczne zakupy, natomiast cały czas te zakupy trwają. Na ile one silne będą, nie wiem. Oczywiście no część na przykład Rosjan gdzieś wyjeżdża na wakacje, no to musi kupić i lepiej kupić teraz. No, dochodzą takie prozaiczne rzeczy. Ktoś chce jechać w sierpniu. Na sierpniu może być drożej, ten dolar, euro, to może jednak dzisiaj kupić, no to dzisiaj kupują i tak dalej, i tak dalej. No i to jest jeden z elementów. No drugi, no jeżeli słuchajcie, euro w przeciągu roku rośnie, no zobaczmy sobie może kurs, tak, tego euro, jak mniej więcej, czy tam dolara, wszystko jedno, o, zobaczcie, tak. Dobra, o, tak. No, widzicie, no to jest w tym momencie winda taka do nieba, tak? No to skoro on tak rośnie, a ja mam jakieś wolne ruble i coś chcę z nimi zrobić, no to wydaje się, że zakup dolarów lub euro to jest jedna z najbezpieczniejszych obecnie dla Rosjan inwestycji i najbardziej pewna. Tak się na ten moment wydaje, tak? No bo w przeciągu roku mamy tutaj na przykład te 3 lata, tak? Gdzie mieliśmy, zobaczcie, tak, mieliśmy 3 lata, mieliśmy tą panikę, która była w kwietniu, no i mieliśmy potem zjazd, spadek, związany właśnie z tą ropą, no i widzimy odwrócenie trendu, tu co prawda znowuż mamy bullisha, niemniej moim zdaniem ten bullish akurat jest spowodowany tym, że tam mieliśmy kwestię tych sprzedaży tych euro pod dywidendy. No ale oczywiście ktoś może powiedzieć z analityków, być może będziemy mieli odwrócenie. W mojej ocenie nie będzie żadnego odwrócenia, ale oczywiście ten. No więc widzimy, że już w tym momencie schodzimy w tą taką wieloletni trend
wzrostowy na euro czy dolarze, tak? Nie wiem, czy tutaj będziemy widzieć 10 lat. O, będziecie widzieć, tak? Czyli tutaj mieliśmy taki zjazd w zeszłym roku, że tam się ten euro i dolar niby umocnił. No i teraz wracamy do tego, co było do tej pory. Dlaczego wracamy? No dlatego, że ta ropa, tak, nie ma już w tym momencie tych rekordowych cen. Ona wróciła do jakichś normalnych cen, nawet można powiedzieć, że niskich, a dodatkowo Rosja prowadzi wojnę. Jeżeli nie prowadziłaby wojny, no to prawdopodobnie ten dolar i euro by się zatrzymały, tak? Byśmy mieli tak pomiędzy 80 a 90, nie? Tutaj, a nie w 96. Jeżeli na przykład nastąpiłby pokój. Natomiast jeżeli Rosja będzie cały czas prowadzić wojnę, no to za moment zobaczymy tutaj te kwoty właśnie 100 kilka na euro i myślę, że możemy nawet gdzieś przebić tutaj ten pik, który był kwietniowy, tak? Czyli tutaj powiedzmy 105, a on nawet dochodził tam do 140, tak, jeżeli chodzi o kantory, czy nawet był moment, że nawet i 200. Natomiast myślę, że tutaj zobaczymy. No i z jednej strony można powiedzieć, zacznijmy troszeczkę z tego tematu, natomiast myślę, że on jest dosyć ważny, bo co to oznacza? Oznacza, że towary europejskie importowane będą jeszcze coraz droższe. A które będą tańsze? No oczywiście chińskie, bo jeżeli spojrzymy na juana, to ten juan umocnił się tylko o 50%. Nie? Czyli w tym momencie, jeżeli ja produkuję coś w Rosji i mam do wyboru komponenty europejskie lub komponenty i sobie je sprowadzać jeszcze przez jakiś Kazachstan, Armenię, Turcję, a komponenty chińskie, które porównywalnie tanieją mi, no to jak myślicie, jakie ja wybiorę? No ja wybiorę chińskie. Czyli to uzależnienie i ta wielka smuta będzie się pogłębiać. Yuan w tym momencie jest bodajże 12, tak? Czy będzie po 30? Cholera wie. W sierpniu będzie, pisze, że w sierpniu będzie 100 rubli za euro. Jest to prawdopodobne, tak? Ja nigdy nie chcę stawiać takich mocnych scenariuszy, no bo wiadomo, mówię, wiele rzeczy może się przytrafić, może być jakaś rebelia, kolejny bunt. I to bardzo szybko może się okazać, że bank centralny nie ma, i to jest bardzo prawdopodobne, nie ma możliwości bronienia kursu. Jeżeli tu będzie po prostu zapotrzebowanie Iran ze strony zwykłych Rosjan, no to bank centralny nie da rady obronić kursu. Co wtedy się stanie? No będą ograniczenia, czyli na przykład będziesz chciał sobie wymienić, nie będziesz mógł. Można wprowadzić różnego rodzaju, że jak na przykład masz euro czy dolary, to nie możesz posiadać niż na przykład więcej niż 1000. No różnego rodzaju ograniczenia można wprowadzić i się bardzo szybko poradzi z tego typu problemem. No oczywiście będą konsekwencje tego. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie kurs, no to nie będzie tak, że on sobie będzie tak leciał i powiedzmy bank centralny będzie się przyglądał. Wprowadzi, tak jak mówię, różnego rodzaju ograniczenia, zresztą w 2022 już wprowadzał. Można się spodziewać, że również będzie to w tym wypadku, a więc ten yuan za 30 rubli, tak jak tutaj piszecie, mało prawdopodobny. Prędzej będzie tak, że w którymś momencie oni to przystępują. Oczywiście z negatywnym skutkiem dla gospodarki, tak? Teraz tak. Tutaj piszecie jedną rzecz i ona jest dosyć istotna, że do listopada rubel stanie się walutą śmieciową. W mojej ocenie nie, ale jeżeli mówimy o rzeczach śmieciowych, to wydarzyła się zła sytuacja, jeżeli chodzi o relacje chińsko-rosyjskie, bo tak jak powiedzieliśmy, była ta smuta. Do tej pory rząd chiński był przychylny Rosjanom z wiadomych względów, natomiast stawiał na następny rząd rosyjski, czekając na rozwój wypadków, ale tak, żeby nie osłabić zbytnio Rosji i cały czas jak gdyby dawał kroplówkę Rosjanom w różnej postaci, albo dostarczając jakieś elementy i komponenty uzbrojenia,
na przykład proch strzelniczy, tak jak pewnie czytaliście, pomoc, jeżeli chodzi o systemy bankowe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie było dużych inwestycji chińskich, natomiast sytuacja się zmieniła po przewrocie. Dlaczego? Dlatego, że mieliśmy taką sytuację, że wiele firm chińskich przestraszyło się. Przestraszyło się sytuacji takiej, że nie będą mogli odzyskać swoich pieniędzy. Czyli będziemy mieli sytuację tak, że jest ten przewrót, jest rebelia, Rosjanie zamówili jakieś towary, nie daj Boże, te towary już zostały wysłane do Rosji, no i Chińczycy może nie dostaną za nie zapłaty. Co zdarzało się w przeszłości, jeżeli chodzi o handel rosyjsko-chiński. Do tej pory Chińczycy żądali często wysokich przedpłat, natomiast często to nie były pełne przedpłaty, czyli na przykład 60%, 70%, 80%. Teraz zmienia się sytuacja i to akurat negatywnie wpływa na ten handel. Nie stopuje go. Dlaczego? No dlatego, że skoro nie mogą Rosjanie ściągnąć z Chin, no to skąd mogą ściągnąć? No tak nie za bardzo, z Europy nie, no oczywiście może z Indii, ale do tego dojdziemy. No niemniej nie mają wyboru, a więc pewnie będą płacić, natomiast jest inny aspekt. Ponieważ Chińczycy się przestraszyli, przerzucili dużo firm chińskich, przerzuciło Rosję i firmy rosyjskie do innego koszyka związanego z ryzykiem. O co chodzi? Wyobraźcie sobie, że jesteście tam fabryką, która robi jakieś chipy chińskie. No i teraz Rosjanie coś tam zamówili, zapłacili 60%, mają zapłacić 40%, wysyłka ma być powiedzmy za 3 miesiące. I wy w tym momencie macie również zamówienie z Wietnamu, z Tajlandii, z Filipin. No, Filipin to może chipy to słabe, ale powiedzmy też, nie? Z jakiegoś kraju azjatyckiego. To w tym momencie musicie zawsze patrzeć, macie jak gdyby takie koszyki, tak, zakupowe i patrzycie jakie jest ryzyko. I w tym momencie Rosja spadła do innego koszyka związanego z ryzykiem, tak? Jeżeli ktoś tam miał, tutaj jest koszyk A, super firmy, koszyk B, średnie firmy, koszyk C, Rosja, koszyk D, Afryka 1, koszyk powiedzmy E, Afryka 2, no to Rosja podejrzewam, że w tym momencie spadła do tego koszyka razem z krajami afrykańskimi. I mówię jak najbardziej poważnie, bo tak to mniej więcej wyglądało, kiedy mieliśmy bardzo dużo informacji, że ci rosyjscy, chińscy przedsiębiorcy zaczęli zatrzymywać wysyłkę towarów. Nie? Bo woleli poczekać, aż sytuacja ona się szybko rozwiązała. Część natomiast nie została jeszcze wznowiona, pewnie za jakiś czas zostanie wznowiona, nie? A więc Chińczycy nie będą, tu piszecie, że Chiny będą stopniowo opuszczać Rosję. Nie, Chiny nie będą opuszczać Rosji, ale nie będą tam zwiększać inwestycji. Czyli jak mówię, no tak jak nie opuszczą żadnego kraju afrykańskiego, gdzie zaczęli inwestować i gdzie są umiejscowieni, tak samo nie będą, dlaczego mieliby opuszczać Rosję, nie? Handlują, natomiast będą żądać coraz większych przedpłat, na inwestycje, no będą kręcić głową, żądać jakiegoś zabezpieczenia i tak dalej, i tak dalej. No tak jakbyście byli chińskim przedsiębiorcą, macie sytuację taką, że handlujecie z jakimś krajem afrykańskim, tam jest jakiś dyktator, no i dowiadujecie się, że jest jakaś rebelia, jakiś koleś, który ma tam 2000 wojska, jedzie sobie na stolicę i w sumie tam, nie wiem, coś tam ich uratowało w ostatnim momencie. No to jeżeli jesteście przedsiębiorcą, a nie politykiem i macie do wyboru handlować z innymi krajami, na przykład w Azji, z Wietnamu, gdzie mamy sytuację polityczną stabilną, no to żeby handlować z Rosją i tam inwestować, to ktoś za to ryzyko musi zapłacić. Nie? Czyli muszą być albo zabezpieczenia bardzo wysokie rządowe, albo potencjalny zysk, nie? Czyli ktoś musi zainwestować z chciwości, musi być na przykład dwukrotnie wyższy niż w innym kraju, na przykład azjatyckim. Tak.
I to będzie postępować, szczególnie, że ta sytuacja nie będzie się poprawiać. Rosji grozi, wielokrotnie o tym mówiłem, ten scenariusz związany z rozpadem, ale nie na tle narodowościowym, tylko na tle takim ekonomiczno-oligarchicznym. Czyli, i to też było teraz widać, bo jeżeli będzie oligarcha, który będzie posiadał armię, no to on sobie może w którymś momencie powiedzieć, ok, to jest mój region, będzie nadal w Federacji Rosyjskiej, natomiast na tym regionie będzie stanowił prawo, można powiedzieć, tak? No i będzie wpływał na rząd centralny, będzie na tyle słaby, że będzie musiał ustępować w wielu kwestiach temu warlordowi, tak? Szczególnie jeżeli będzie posiadał własną armię, bo nie będzie można nic z nim zrobić, tak? Nie będzie można na niego w żaden sposób wpłynąć. Czy to przypomina kraj afrykański? Tak, przypomina kraj afrykański, jakieś kraje powiedzmy Azji Południowo-Wschodniej, na przykład Birmę, tak, gdzie mamy różnego rodzaju regiony, nie? Gdzie jest powiedzmy na przykład handel narkotykami i tam armia się nie zapuszcza i tak dalej, i tak dalej. I czy możemy sobie wyobrazić to w Rosji? Tak, możemy sobie wyobrazić w Rosji, szczególnie, że tam mamy dosyć duże takie niezamieszkałe tereny. Tej ludności nie przybywa, jeżeli chodzi o demografię. Czy to się wydarzy w tym roku? Pewnie nie, ale kto wie kiedy. Wcześniej czy później, jeżeli się nic nie zmieni, to możemy sobie coś takiego wyobrazić. Akredytywy, wiesz co, funkcjonują. Tutaj jest pytanie o to, natomiast musiałbym sprawdzić, jak to w tym momencie wygląda, bo szczerze powiedziawszy, nie wiem. Więc być może w następnym odcinku ja sobie zapamiętam, Zbyszku, to pytanie i do niego wrócimy. Tu piszecie tak, że jeden możny sobie skrobie, drugi możny sobie tak. No to trochę tak będzie wyglądać, no jeżeli nie mamy silnej władzy, a ta władza do tej pory silna opierała się na silnej armii, a nie ma tej silnej armii i silnej, no i na handlu tymi surowcami i na nadwyżce cały czas, a tego nie ma. Dochodzi do takiej dziwnej sytuacji. I to jest następna rzecz, którą możecie spotkać od rosyjskich fanów, ponieważ Rosja po raz pierwszy ma tak niski dług zagraniczny, no to jest tam około bodajże chyba już czy 300 czy 500 teraz, musiałbym sobie sprawdzić, właśnie zapomniałem. W każdym razie ich dług zagraniczny, jutro będzie w wieściach Rosji, bo to będzie jeden z punktów, natomiast dług zagraniczny rosyjski spadł do najniższego poziomu od 2007 roku. No i ktoś mógłby powiedzieć, no świetnie, tylko dlaczego spadł? No dlatego, że nikt nie chce Rosji pożyczać. No, rozumiecie, jak gdyby problem. Oni by z chęcią sobie wzięli jakieś zagraniczne pożyczki, tylko pytanie jest od kogo? Nie ma chętnych. A więc oni w tym momencie spłacają te długi, natomiast nowych nie zaciągają, no i tak to będzie wyglądać. Natomiast wracając sobie do tej naszej Europy, to jak sytuacja będzie kształtować się w najbliższych miesiącach, wydaje się, że ten handel z Europą będzie zanikał. Będzie zanikał. Oczywiście będzie się zwiększał handel z Chinami, natomiast z Europą będzie zanikał. Mamy teraz wojnę transportową, o czym wielokrotnie już Wam mówiłem, czyli zakaz tranzytu, różnego rodzaju opłaty, niehonorowanie zielonej karty, niehonorowanie rosyjskich ubezpieczeń transportowych w Europie i tak dalej, co jeszcze oprócz tego, że euro jest drogie, no to jeszcze ten transport będzie droższy, no bo trzeba będzie rejestrować firmy, nie wiem, w jakimś tam Kazachstanie, w Armenii czy w Niemczech, jakieś rosyjskie firmy, no a to są jakieś dodatkowe koszty. No i pytanie jest, czy jest sens te komponenty sprowadzać? Być może niektóre jest, ale być może można znaleźć jakieś zamienniki w Azji, więc będzie pewnie poszukiwanie zamienników tańszych, niekoniecznie lepszych, ale tańszych.
No i tak to będzie wyglądać. Natomiast jest pewnie takie pytanie, ono nie padło. No dobrze, a co z Indiami? Bo mówiliśmy sobie, słuchajcie, że w tym roku, no to tak, z Unią Europejską nie będzie nadwyżki, z Chinami nie będzie nadwyżki, będzie deficyt, no ale mamy trzeciego takiego partnera dużego, Indię. Czy tu będzie nadwyżka? No i tutaj Was zaskoczę, bo powiem, że będzie. I bank centralny spodziewa się w tym roku 60-70 miliardów dolarów nadwyżki w handlu zagranicznym. Czyli nie jest tak źle, tak? Można powiedzieć, było 227, 60, no też weźmiemy, w sumie prowadzą wojnę. Natomiast okazuje się, że prawdopodobnie 50 miliardów, słuchajcie, będzie przypadać na Indię. I co gorsza, ta nadwyżka w dużej mierze będzie w rupiach, dlatego że Rosjanie cały czas nie rozwiązali swojego problemu, tak? Czyli tej wymiany. Ten fatalny pomysł, który miał Putin, bo podobno on za tym stał, czyli handel w walutach narodowych, tak, nadwyżka w rupiach, tak, nie przysłyszeliście, Luis, tak, którą sobie mogą wsadzić w 4 litery. Tutaj, dobrze, to ja zaraz sobie odpowiem, zadłużenie kwotowo w relacji do PKB, jak wygląda. Bo ono jest mega niskie, też właśnie powiem dlaczego. A więc będziemy mieli 50 miliardów dolarów, ale nie w dolarach, tylko w większości w rupiach. Nie wszystko będzie w rupiach, ale powiedzmy większość. Wynika to właśnie z tego fatalnego pomysłu Putina rozliczania się w tych narodowych walutach. W czerwcu 2022, jak oni to wprowadzali, no to wydawał się to świetny pomysł. Dlaczego świetny? Dlatego, że wtedy nie było nierównowagi w handlu pomiędzy Indiami a Rosją, jak i z wieloma krajami. W większości przypadków to Rosja, tak, może nie to, że miała zbliżone, natomiast jeżeli chodzi o Indię szczególnie, no tam mieliśmy sytuację, że Indie nie kupowały jakoś dużo ropy ani węgla. No i nawet był chyba, jak w czerwcu to chyba wprowadzali, no to było chyba tak, że Rosja miała nadwyżkę w tym handlu. Natomiast sytuacja zaczęła się zmieniać w drugiej połowie roku, bo Indie coraz bardziej zwiększały zakupy przede wszystkim ropy naftowej i są głównym odbiorcą rosyjskiego Uralsa oraz węgla. No to może jest mniejsza kwota. No i dochodzi do sytuacji, że tam podawaliśmy, że w kwietniu to w tych rupiach, z którymi których Rosjanie nie mogą wymienić, jest około 40 miliardów dolarów. Nie? No i wszystko wskazuje, że to się będzie pogłębiać. Dlaczego tego nie można rozwiązać? Dlatego, że Rosjanie proponują, no robią kolejny błąd, bo proponują przejście na juany, co by było oczywiście takim świetnym rozwiązaniem, czyli żeby wymienić te rupie na juany, natomiast Indie nie chcą się na to zgodzić. Indie się na to nie chcą zgodzić, wymiana na dolary jest kłopotliwa, na euro jest kłopotliwa, na dirhamy, bo część jest jak gdyby rozliczana obecnie w dirhamach, jest kłopotliwa, bo dirhamy nie mają tak dużej płynności. No i oni sobie to powoli będą starali jakoś upłynniać. No bo mówię, pomysł był taki, że wiecie, że ja mam 2 miliardy dolarów w rupiach, z drugiej strony z eksportu mam 2 miliony z importu, powiedzmy w rublach, no i sobie te wymieniam, tak, nie? Rupie na dolary, szczególnie, że tam było mniej więcej 1 do 1, nie? Proste. No to z jednej strony wysyłam, dostaję rupie, od razu te rupie wymieniam sobie na ruble. No natomiast niestety to wszystko jest fajnie, kiedy mamy dostęp lub mamy normalną sytuację, tak, że nikt nam nie blokuje rozliczeń i transakcji, tak, no bo tutaj jest problem, że jeżeli to by poszło, no to na przykład w dolarach, no to mogłoby się okazać, że to na przykład indyjski bank, który chciałby to wymienić, no mógłby spotkać się na przykład z sankcjami wtórnymi. Więc dosyć ryzykowne też to jest.
Dobra. Tutaj pisaliście, jakieś było pytanie odnośnie relacja kwotowo do PKB. Kwotowo, tak jak mówiłem, 300 czy 500. Jeżeli chodzi o w relacji do PKB, mogę powiedzieć procentowo, bo to pamiętam, 15,7%. PKB, no to można właśnie przeliczyć, 15,7, tak, razy rosyjskie PKB, tak, powiedzmy z 2022, no to mniej więcej Wam wyjdzie, ile to wynosi. No i to oczywiście spada, co Rosjanie teraz robią, no próbują się zadłużać wewnętrznie, ze względu na te problemy związane z budżetem państwowym. Natomiast no, zadłużanie wewnętrzne polega na tym, że trzeba od swoich obywateli pożyczyć, od swoich firm pożyczyć. No, one nie są w świetnej sytuacji. Dlaczego nie są w świetnej sytuacji? No bo rząd z jednej strony nakłada na nich kolejne podatki, o tym sobie mówiliśmy, na przykład od nadmiernych zysków. Z drugiej strony jest wojna, są sankcje, miało być odbicie po-covidowe, bo w covidzie dostali wszyscy łupnia. No i to odbicie po-covidowe trwało rok. A teraz mają następną plagę, czyli mają tą wojnę. No i zamiast zarabiać, no to wiele firm walczy o przetrwanie, szczególnie tych większych. Bo przypomnijmy sobie, że 1/3 firm z udziałem kapitału państwowego w 2022 przyniosła straty. O, macie następny, tak. No i jeszcze jest pomysł o nacjonalizacji. No to teraz też postawcie się na miejscu takiego chińskiego kapitału, czy nawet indyjskiego kapitału, gdzie Rosjanie toczą wojnę gospodarczą ze Stanami Zjednoczonymi i z Europą, no bo tak to trzeba nazwać, i mają pomysły ciągle, po pierwsze zmuszają te firmy do sprzedaży za połowę ceny swoich majątków, jak ta firma chce wyjść z Rosji, no to z jednej strony no jest taki sygnał, no dobrze, ale wy jesteście chińską firmą zaprzyjaźnioną, no to was to nie dotknie, nie? Teraz może nie dotknie, ale jak im będzie brakować pieniędzy i macie do wyboru postawić tą fabrykę w Wietnamie, no to gdzie ją postawicie? No tak jak tutaj pani Edyta Burda pisze, tylko wariat postawiłby fabrykę w kraju, gdzie ciągle gada się o nacjonalizacji. No tylko wariat w tym momencie by budował fabryki na przykład na Ukrainie, nie? Jeżeli jest prowadzona wojna. A więc no trochę sytuacja jest podobna i w Rosji i na Ukrainie, pomimo tego, że wojna odbywa się na terytorium obecnie Ukrainy. Nie? Więc tak to wygląda. Kiedy przewiduję koniec Rosji? Nie przewiduję końca Rosji. Uważam, że Rosja się, tak jak mówię, mogą być różnego rodzaju turbulencje, problemy. Nie przewiduję, że Rosja zbankrutuje, może się podzieli, może coś innego, ale jako Rosja będzie trwała jeszcze przez kilka przynajmniej lat. A co potem? Nie wiem, aż tak długo nie prognozuję. No ale jak to są zwykle prognozy, no, żeby Rosja się miała skończyć, no musiałaby wybuchnąć wojna, trzecia wojna, tak, ze Stanami i tego typu rzeczy. Na razie się przynajmniej na to nie zanosi. A wojna w Ukrainie nie jest taką wojną, która by mogła rozłożyć zupełnie Rosję. Bardziej, i to też jak gdyby wielokrotnie mówiłem, większym zagrożeniem dla Rosji nie jest to, że prowadzi wojnę, tylko są problemy po upadku Związku Sowieckiego, bo przypomnijmy sobie, że mieliśmy sytuację taką, że powiedzmy 88, 89 to Rosja miała bodajże 2 tryliony, tak? 2 tryliony, jeżeli chodzi o produkt krajowy. Ja nie lubię tego wskaźnika, natomiast jak gdyby to pokazuje, że mówię Związek Sowiecki. Natomiast Rosja nadal nie doszła i być może nie dojdzie do tej kwoty i do wielkości Związku Sowieckiego, a to było 30 lat. No, 30 lat temu, dobrze mówię, 30 parę lat temu. Czyli Rosja nie odbudowała potęgi
Związku Sowieckiego, a o tym marzył Putin, tylko cały czas jak gdyby się pogrąża. I jakbyście popatrzyli też na wskaźniki, szczególnie do roku 2014-15, to już niedługo będzie 10 lat, to mamy spadek prawie we wszystkim. Teraz troszeczkę poprawia się sytuacja dzięki tej gospodarce wojennej, ale tak jak mówię, to jest na bardzo krótką metę i ona się poprawia, ale tylko jeżeli chodzi o produkt krajowy brutto się poprawi w tym roku. Mówi się o tym, że Rosja powinna zanotować 2% wzrostu. Myślę, że może, nie wiem czy będzie 2, ale to jakiegoś wielkiego znaczenia nie ma. Ale tylko dlatego, że Rosja produkuje pociski, armaty, haubice, czołgi, coś co jest nieprzydatne gospodarce. I jak będzie musiała zawrzeć pokój, a kiedyś trzeba będzie ten pokój zawrzeć, no to będzie tak jak z hitlerowskimi Niemcami. Czyli do 1945 roku był wzrost gospodarczy w Niemczech. Pomimo, że już w 1944 dostawali w dupę, tak? A kiedy nastąpił największy spadek? W 1946. Nie? Czyli nie wtedy, kiedy oni byli bombardowani w 1945, tylko w momencie, kiedy zaczęli odbudowywać Niemcy. Dlaczego? Dlatego, że gospodarka musiała przejść z gospodarki wojennej na gospodarkę cywilną. I to Rosję również czeka. Tak nie da się w nieskończoność produkować i rozwijać tej armii, szczególnie kiedy ona nie przynosi to sukcesu, no bo oczywiście może sytuacja byłaby inna, kiedy Rosja by się zbroiła, zdobyłaby Ukrainę, zdobyłaby kraje bałtyckie, zagroziłaby Polsce, nie wiem, tak, czyli prowadziłaby taką łupieszczą politykę i podbijałaby kolejne kraje. Trudno sobie obecnie wyobrazić w dzisiejszych czasach taką sytuację, no ale powiedzmy, no to wtedy można by się pokusić, że prowadzenie tej wojny ma jakiś sens z punktu widzenia gospodarczo-ekonomicznego. Natomiast obecnie nie ma, jest to przepalanie pieniędzy. Jest to przepalanie pieniędzy. Jeśli Rosja się rozpadnie, bardzo prawdopodobnie, że zacznie się wojna domowa, więc absolutnie NATO się nie rozpadnie. Nie wiem, dlaczego NATO miałoby się rozpaść i co ma to wspólnego z Rosją. Jest jeden scenariusz, on też jest prawdopodobny, tak? Ja nie mówię, że w Rosji wybuchnie jakaś tam wojna domowa. No, widzieliśmy, co się działo w przypadku tej rebelii. Możemy sobie wyobrazić, że będzie znowuż ktoś niezadowolony i powie, to jest mój teren i sobie tam postawi jakieś tam granice, tak? I że komuś nie wolno handlować, czy nie wolno czegoś robić i coś tam ogłosi. Jakąś republikę, tak? Swoją na przykład, oligarchiczną. A czy to się stanie? Nie wiem. Największym zagrożeniem obecnie dla Rosji to jest wielka smuta, czyli uzależnienie takie totalne od Chin, tak? Pełna wasalizacja. Tak myślę, że następny, zresztą o tym mówię cały czas i temu jest ten cykl poświęcony. W momencie, kiedy partner handlowy będzie stanowił powyżej 50%, a kiedy tak naprawdę wysyłka czegokolwiek odbywa się za zgodą tak naprawdę Banku Ludowego Chin oraz przywódcy chińskiego, no to trudno sobie wyobrazić, tak? Nawet jeżeli Rosja miałaby się rozpaść i miały powstać jakieś takie oligarchiczne twory, no to te twory będą musiały się dogadywać z Chinami. No tu może być taka różnica, że niektórzy będą też chcieli się dogadywać z Europą. I to może być pozytywne dla samych Rosjan, tak? No bo takie ścisłe uzależnienie i stanie się taką prowincją chińską, no jest to taki bardzo negatywny scenariusz dla Rosjan. No widzimy, co się dzieje w Afryce, jeżeli chodzi o te kraje, które mocno handlują z Chinami. Tak, tutaj piszecie, że Rosja nie jest przewidywalna. No nie jest i tak to wygląda. Pytanie jest, czy zakończenie wojny będzie korzystne dla Rosji, czy dla Ukrainy? Dla obu krajów będzie korzystne zakończenie wojny.
Dla Polski też będzie korzystne zakończenie wojny. Dla Europy będzie korzystne. I dla Chin będzie korzystne, a więc wydaje się, że wszyscy powinni do tego dążyć, nie? No, jednak nie. Dlaczego? No dlatego, że każdy chce inaczej sobie wyobraża to zakończenie wojny, nie? Rosjanie by chcieli zatrzymać te tereny, które mają, i jeszcze dodatkowo, żeby rząd ukraiński był prorosyjski, żeby Ukraina nie mogła wstąpić do NATO, do Unii Europejskiej i tak dalej. Więc mamy różną wizję. Ukraina chciałaby odzyskać swoje zagrabione tereny i oczywiście też chce pokoju, też chce zakończenia wojny. Chiny chcą zakończenia wojny, dlatego że handlują głównie ze Stanami Zjednoczonymi, z Europą, tak? Oni mają w 4 literach tą Rosję, tak? Oczywiście fajnie, że sobie ją być może w przyszłości zwasalizują i to jest kusząca perspektywa, no ale jak to Chiny, to jest rozpisane na lata i do tego nie potrzebują prowadzenia wojny, nie? Można sobie wyobrazić, że następuje pokój, najlepiej zamrożony, no bo wtedy mielibyśmy taką sytuację, że Unia Europejska musiałaby mieć jakieś sankcje, Stany Zjednoczone być może też utrzymałyby sankcje, był jakiś rozejm, no i ta Rosja by bardziej chciała wtedy z Chinami handlować cały czas, no i następny rząd byłby prochiński oczywiście, a można by było też w międzyczasie sobie handlować z Europą i ze Stanami, tak jak do tej pory się dzieje, nie? A więc jeszcze zwiększyć, tak, no bo byłoby bezpieczniej na całym świecie, nie byłoby zagrożenia atomowego i różnych innych strachów, którymi jesteśmy karmieni. Tylko że Chińczycy mają inną wizję na przykład niż Polacy, bo Polacy mają taką pewnie jak bliższą tych ukraińskich wizji, natomiast Chińczycy woleliby, żeby tu był taki zamrożony konflikt, tak, bo to będzie dla nich najbardziej korzystne. Pytacie dla Węgier, bo to chyba o to pytanie. Dla Węgier, nie wiem, no tam dziwny człowiek rządzi, dziwni ludzie. Pewnie dla Węgier byłoby korzystne, nie wiem, no. Ogólnie dla Węgier byłby korzystny pokój, tak samo jak dla Polski i żeby Ukraina, natomiast dla Orbana być może nie. Być może nie. Profesor Guralczyk mówił, że na Kremlu będą wisieć chińskie smoki. Nie wiem, natomiast wiesz, no na razie to wskazuje, że to ten scenariusz taki negatywny, ale jak to ze scenariuszami, one nigdy się nie spełniają tak w 100%, nie? No bo wiemy tu i teraz, a powiedzmy za pół roku coś się może wydarzyć, nawet za kilka dni się coś może wydarzyć i to zupełnie przebudowuje. No to jest tak samo jak na giełdzie, tak? Ja prognozuję jakiś kierunek, jakiś wzrost, tak? Czy jakiś spadek, ale jak mnie zapytasz o ile, nawet tak jak prognozowałem, że dolar będzie się umacniał w stosunku do rubla, ale nie prognozowałem na przykład w zeszłym tygodniu, że aż 5%, tak? Bo myślałem tak będzie 1, 2, no może 3. No ale piątki nie przewidywałem, że przez cały tydzień, tak naprawdę przez 5 dni, bo myślałem, że na początku on tam wzrośnie ze względu na tego Prigozina, znaczy, że nie będzie chciał tak mocno spaść, no a potem będzie taki efekt, że no może to już jest drogo, nie? A tutaj mamy cały czas jak gdyby taki a więc kierunek dobry, natomiast co do wartości niekoniecznie jestem w stanie przewidzieć. Tak, dla Węgier byłaby dobra wymiana całej tej ekipy, dlatego że prowadzi gospodarczy przede wszystkim Węgry w jakąś przepaść, bo ile jeszcze te pomysły, powiedzmy tam rok temu wydawały się jakieś racjonalne, to teraz to wygląda po prostu źle. Tak, premier, dobrze, nie prezydent oczywiście. No i dobrze, i teraz wracając, słuchajcie, do tego głównego tematu, bo za chwilę już mamy ponad godzinę. Zobaczymy, czy dobije do 1000 osób. Jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału, to przypominam, głównie mi na tym zależy, żeby było coraz więcej subskrybentów, ale jeżeli ktoś chce również wspierać kanał, tak jak mówiłem, są różne możliwości, jest Patronite, jest możliwość tutaj wspierania na YouTubie, tak, czy jakiś tam kaw.
Dla mnie jest to o tyle ważne, chyba nie finansowo, tylko że to, co mówiłem na początku, że wiem, że, że ktoś się angażuje, tak? Że nie tylko ja się angażuję, ale że również wy się angażujecie, że chcecie tutaj pomagać, że uważacie, że to, co robię, jest wartościowe. No i dla mnie to jest fajne. Tak. Z Mateuszem pewnie będziemy chcieli niedługo robić jakieś nowe rzeczy, o tym was będziemy informować. Mati ma więcej pomysłów chyba niż ja. Ja jakoś bardziej gdzieś tam koncentruję się na tych rzeczach ekonomicznych, tak. Natomiast jakieś nowe rzeczy powinny się pojawić i zarówno na Kremlince, jak i przede wszystkim na ekonomii Rosji. W przyszłym tygodniu też będą nowe plansze. No i oczywiście ten cykl, który z Mateuszem, który mi się bardzo podoba, będziemy prowadzić. Dobrze. Słuchajcie, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało, natomiast ja jeszcze wrócę do tego tematu Unii Europejskiej, bo tak, z jednej strony powiedzieliśmy sobie tak, będzie coraz mniej produktów wysyłanych, coraz mniej produktów będzie ściąganych, bo już teraz mówiono, w końcu to nie weszło, ale są cały czas naciski właśnie na Węgry i na Austrię, żeby tą południową nitkę odciąć, to znaczy, żeby nie eksportować. I są dodatkowo naciski na importerów LNG, głównie tutaj na Francję, Holandię, Hiszpanię, żeby tego rosyjskiego gazu nie kupować. I one przynoszą pewne efekty. I jeżeli teraz spojrzymy, no to Rosja nie ma co eksportować do Unii Europejskiej, nie? No tak, ropa nie, gaz nie, węgiel nie, bo już tak, rudy, metali za moment, znaczy już część nie, więc za moment no tam zostają jakieś drobne rzeczy, które są poniżej, nie wiem, Rosja spadnie poniżej 1% i to podejrzewam jeszcze na koniec tego roku, jeżeli chodzi o wymianę handlową z Unią Europejską. Jakie tego efekty będą? No efekty będą takie, że z punktu widzenia Unii Europejskiej to Rosja będzie, no tak jak na tym obrazku, tak, jakiś taki kraj, szczególnie może nie z perspektywy Polski, tylko z perspektywy, nie wiem, tych krajów, które są położone dalej. Jakiś kraj na obrzeżach, niestabilny, gdzie prowadzi się jakaś wojna, który coś tam chce od tej Europy. Firmy europejskie albo się wycofały, albo zostały znacjonalizowane, albo się wycofują. I tu jedna uwaga, bo tutaj wiele było takich zarzutów, że mało firm europejskich się wycofało. I z jednej strony prawda, z drugiej strony nieprawda. Dlaczego? Dlatego, że trzeba liczyć nie tylko firmy, które całkowicie zrobiły exit, tylko firmy, które zrobiły całkowicie exit i są w trakcie exitu. No bo jeżeli macie duży majątek i kilka fabryk, no to ten exit no trwa, tak? Shell wycofał się, dawno wyszedł, a tak naprawdę oficjalny, ta końcówka, czyli taki pełny, nastąpił w maju, nie? A więc trwał ponad rok wyjście Shella. Volkswagen, no teoretycznie już prawie wyszedł, ale jeszcze tam cały czas sprzedaje jakieś tam elementy, tak? Czyli jeżeli byśmy chcieli policzyć firmy, no to trzeba wziąć firmy, które są withdraw, są pełny exit i te, które gdzieś ten exit zaczęły. Natomiast firm chętnych do wyjścia z Rosji jest dużo, dlatego że mamy tu jeszcze specjalną komisję, czyli jeżeli ty chcesz wyjść, to musisz dostać zgodę. A więc trzeba by też policzyć firmy, które ograniczyły działalność. I jeszcze jedna rzecz, bo często zapomina się o firmach, które nie miały w Rosji działalności, czyli one jak gdyby zawiesiły działalność i tak ogłosiły, ale ponieważ nie miały tam żadnych majątków, to nie było żadnego exitu, tylko po prostu zawiesiły. I tyle. I być może kiedyś wrócą, być może nie wrócą. Nie ma znaczenia, bo oni tylko handlują na przykład z Rosją, tak? Nie mają tam żadnych na przykład biur, ani żadnych fabryk, nic. Tutaj o Sean pytacie się.
No, Ocean jest na tej liście wstydu. Jest kilka firm, które się nie wycofały i nie zamierzają się wycofać. Ocean jest również na tej liście firm, które wspierają terroryzm. Ukraińcy publikują taką listę. Ja ją wielokrotnie jak gdyby wysyłałem. Warto na nią spojrzeć. Dlaczego Ocean się nie wycofuje? Dlatego, że firmy spożywcze i FMCG to będą ostatnie firmy, które będą chciały z punktu widzenia ekonomicznego się wycofać, nie? Dlatego, że cały czas będzie się opłacać. I pamiętajcie, firmy nie wycofują, i to też jest nieporozumienie, nie dajcie sobie wmówić, że firmy wycofują się z Rosji, dlatego że znaczy część pewnie tak na początku, ze względów jakichś takich społecznych. Firmy w większości obecnie wycofują się z Rosji, dlatego że się nie opłaca. Znaczy koszty są wyższe niż to wyjście, nie? No, bo jeżeli, zobaczcie, tak, zobaczcie jaki wysiłek te firmy muszą zrobić, tak, sprzedać swój majątek za połowę kasy, która i tak jest obniżona, zapłacić 10% do budżetu rosyjskiego, zapłacić łapówki, żeby wyjść z Rosji. I pomimo tego kolejka do wyjścia z Rosji jest na 7 lat firm ustawiona. Jak ktoś się chce przesunąć w tej kolejce, to musi zapłacić tą łapówkę i tak dalej. Dlaczego? No co wszyscy są tacy, popierają Ukrainę i są przeciwko wojnie i tak dalej? Nie, no po prostu te firmy wychodzą, dlatego że ten rynek jest nieperspektywiczny w tym momencie i że się nie opłaca. A więc firmy wcale nie oszukują, nie próbują na siłę zostać, tylko po prostu wychodzą, bo handlowanie i działanie w Rosji na najbliższe lata nie będzie dla nich perspektywiczne, a te, które uważają inaczej, zostają i mają najczęściej w nosie jakieś kwestie społeczne. I są takie firmy, które gdzieś tam nie mają ochoty wyjść i im się opłaca, no bo ten biznes musi się opłacać. Natomiast w momencie, kiedy zobaczcie, co się stało na rynku motoryzacyjnym, tak? To większość firm powychodziła, dlatego że nie była w stanie produkować w Rosji, nie była w stanie dostarczyć komponentów do produkcji. No i ta produkcja była niemożliwa, no to przecież te firmy nie wyszły, te wszystkie tak, szczególnie azjatyckie, tak, koreańskie wyszły, no bo co, bo tak się przejęły, tak, prowadzoną wojną? Nie sądzę. Więc nie dajcie sobie jak gdyby tym rosyjskim fanom wmówić, że tutaj Unia Europejska handluje z Rosją, bo nie handluje, jeżeli coś jest na poziomie 2%, no to a niedługo będzie 1%, no to jaki to jest handel? Tak? O handlu możemy mówić ze Stanami Zjednoczonymi, o handlu można mówić z Koreą, o handlu można mówić z Japonią, tak? Z jakimiś dużymi gospodarkami też. Rosyjska gospodarka nie jest gospodarką dużą, jest gospodarką małą, do tej pory dostarczała surowce, natomiast to, co zdarzyło się w 2022 roku, Europa drastycznie, to jest naprawdę olbrzymia zmiana, zmieniła dostawców surowców. Skoro wykonała taki wysiłek, to powrót do tego business as usual będzie trwał. Nie znaczy, że się nie będziemy kiedyś handlować z Rosją. Będziemy, oczywiście. Z taką czy z inną kiedyś będziemy. Natomiast no to będzie inaczej wyglądać. I inna rzecz, za jakiś czas, jak będziemy wracać do tego handlu, no to te surowce, które do tej pory w XX wieku stanowiły i na początku obecnego wieku stanowiło o sile Rosji, będą miały coraz mniejsze znaczenie. Tak? Czyli ta ropa naftowa, węgiel, nie? No za moment nikt nie będzie chciał kupować rosyjskiego węgla, nie? Powiedzmy za 10 lat, nie? No bo nie będzie elektrowni, tak, które będą spalały ten węgiel i tak dalej, i tak dalej. Czy Rosjanie nie chcą demokracji, pytacie się. Nie, Rosjanie nie chcą demokracji. Rosjanie chcą, żeby żyło im się dobrze. Stąd na przykład, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, żołnierze Wagnera, którzy są mordercami często, jakimiś zbrodniarzami, złodziejami, nie? No bo byli rekrutowani w więzieniach, czy gwałcicielami nawet, byli żegnani kwiatami przez Rosjan, tak?
No to jak gdyby pokazuje, że ta obecna władza, wbrew temu, co ona twierdzi, wbrew znowuż tym polskim ekspertom, nie ma poparcia. Dlaczego Rosjanie się nie buntują? Bo nie buntowali się nigdy. Nie, oprócz powiedzmy tego 17 roku, to potem no, nie mieliśmy jakichś powstań, tak, rosyjskich, nie? A więc to troszeczkę mamy inny typ społeczeństwa, który w przypadku, kiedy jest niezadowolony, nastawia się na przetrwanie, tak? Jeżeli porozmawiacie z Rosjanami, to oni powiedzą, że oni są zainteresowani, żeby przeżyć, przetrwać, a ich tam te rzeczy polityczne to nie interesują. To nie jest tak jak u nas, że się wszyscy angażują politycznie i mówią, o, ci z tej partii to są fajni, a ci z tej są niefajni, nie? Większość Rosjan to ma po prostu gdzieś. I żyją też w takim przekonaniu, no dobrze, przyjdzie jakaś następna władza, będzie taka sama, tak? Będzie tak samo ich gnębić i łupić. To trochę taki efekt takiego chłopa pańszczyźnianego, nieważne kto będzie nami rządzić, będzie i tak samo źle, a więc jest lepiej może, żeby nie było żadnych zmian, żadnych rewolucji, no bo jeszcze nam gorzej może być. No właśnie, to będę jutro też, bo wszystko wskazuje, że ci Moskwiczanie coraz mniej tej kasy mają. Natomiast no ja też wiem z takich prywatnych, tak, skąd tej relacji, tak, bo mam i znajomych, tak, i jakąś tam rodzinę. Skąd ci Moskwiczanie? No z różnych rzeczy, tak. Pamiętajcie, że do tej pory było bardzo często tak, że oni faktycznie pracowali w tych zachodnich firmach, mieli też własne firmy. Natomiast ta klasa posiadająca nie jest duża. I ona się zmniejszyła, jeżeli chodzi i o tym właśnie będę mówił jutro pewnie, ona się zmniejszyła, jeżeli chodzi o ostatni rok, bo część z nich wyjechała. Część z nich wyjechała głównie, żeby przeczekać, nie? Żeby przeczekać ten moment wojny i wrócić pewnie za jakiś czas, tak? Być może część zostanie, tak, bo to wiadomo jak z każdą emigracją, natomiast większość raczej, jeżeli się z nimi rozmawia, to oni mówią, dobra, sobie teraz popatrzymy i sobie wrócimy, jak się sytuacja uspokoi, tak? Oni czasami też żyją w takim przeświadczeniu, że przecież Europejczycy będą chcieli z nami handlować, bo to przecież zawsze było, przecież im się będzie opłacać. Trochę sami się oszukują moim zdaniem, zapominając o tym, że za to co piszecie, za te 10-20 lat będziemy mieli spadki. Spadki, jeżeli chodzi o ropę. Duże złoża pierwiastków ziem rzadkich. No wszystko fajnie, tylko że trzeba to zacząć wydobywać. Nie? To nie jest tak, że mamy i powiemy, o tu jest, to kopiemy i za 3 miesiące sobie wydobywamy, nie? No to jest proces, nie? Więc to, żeby oni gdzieś wydobywali i tak dalej, no to musi upłynąć dużo czasu, natomiast kto będzie tam wydobywał? Firmy europejskie czy firmy chińskie? No to myślę, że firmy chińskie. Dlaczego? No dlatego, że one już są w tym momencie coraz bardziej i lepiej usadowione i będą miały łatwiejsze też możliwości, jeżeli chodzi o relacje, bo te relacje zaczynają się właśnie tworzyć, czyli zaczynają zanikać relacje z Europą i z firmami europejskimi, a zaczynają być coraz silniejsze relacje biznesowe z firmami chińskimi. I to będzie postępować. A więc jeżeli tam się okaże, że gdzieś jakaś firma znajdą, nie wiem, jakieś duże złoża litu, obstawiam na 90 parę procent, że będzie tam zamieszana firma chińska, a nie firma z Europy czy ze Stanów Zjednoczonych. Przynajmniej na ten moment tak to będzie wyglądać, tak? Tak, no tak, panie Adamie, w Rosji uważają, że wszyscy kradną. Znaczy bardziej niż u nas, no bo kradną. No kradną, korupcja jest wyższa, często przypominająca tą korupcję azjatycką.
Tylko jeszcze ma te pierwiastki takie komunistyczne, no bo o ile w Azji to jeszcze mamy tą hierarchię rodzin, tak, no to w Rosji raczej po prostu liczy się kasa. Masz dużo pieniędzy, to możesz dużo załatwić, nie? A w przypadku Azji jeszcze czasami liczy się, z kim to załatwiasz i jaką masz pozycję, nie? W przypadku Rosji to jest łatwiejsze, jeżeli ma się pieniądze. Niemcy szybko wrócą do Rosji po wojnie bez względu jak putinowskiej Rosji. Wiesz co, to jest proste, no jeżeli będzie się komuś opłacać, handlować, czy coś robić z Rosją, to będą robić, nie? Ale czy będzie się opłacać i czy nie będzie na przykład tam konkurencji chińskiej? No nie są to takie, to nie jest tylko chcenie, tak? Może się okazać, że nie będzie to takie proste. Więc ja bym tutaj nie zakładał, tak jak też się nam próbuje wmówić, że Niemcy to tak, no muszą mieć interes. Do tej pory mieli interes, bo ten gaz sprowadzali, sobie tam wymyślili, że nie będą mieli tych atomówek i zresztą widzicie tak, ile obecnie elektrowni na gaz się buduje w Niemczech, nie? To są jakieś olbrzymie ilości. Dlaczego? No dlatego, że już sobie wcześniej to zaplanowali, muszą teraz zrealizować, no tylko jest różnica, że ten gaz będzie z innego źródła. A teraz, żeby do Rosji wrócić, no musieliby sobie odbudować Nord Stream, no wiele rzeczy tam musiałoby się zadziać, no i pytanie, czy to tak się zadzieje tak prosto z dnia na dzień, nie? Czyli powiem, okej, dobrze, tam ten Nord Stream to sobie tam wyremontujemy, dobudujemy, trzeba w sumie położyć od nowa, to pewnie bardziej opłacalne niż tam próbować to jakoś remontować, znowuż przeprowadzić tą inwestycję, ktoś musi za to zapłacić. No, nie jest to takie proste, tak? To łatwo powiedzieć, ale trudniej jest wykonać. Tak, to jak piszecie wcześniej czy później, moim zdaniem dojdzie do tego. Dawno nie było o pożarach na wschodzie jakieś nowe info, trzeba by się zapytać Mateusza, bo ja akurat tego nie śledziłem, a nic mi się takiego nie rzuciło w oczy. Bez zachodniej technologii Rosja nie jest w stanie sięgnąć po pierwiastki. No, zachodniej może nie, ale może będzie miała azjatycką technologię i może będzie to wystarczające, nie? Nie wiemy. Tutaj pytacie się o tych. O Karimowa, tak, czyli tak naprawdę bankiera Putina. No, sytuacja z Delipaską była taka podejrzana, mówiąc szczerze, ale no nie chcę się bawić tutaj w jakieś takie dywagacje, tak? No, wydaje się, że. Znaczy, problem ogólnie teraz jest, że bo być może ktoś by chciał przejąć władzę po tym Putinie. Tylko moment jest nieodpowiedni. No bo nadal nie ma takiej sytuacji, że mamy rozstrzygniętą sytuację na tym froncie, powiedzmy, na tym froncie ukraińskim, nie? Czyli jeżeli ktoś by teraz przejął po Putinie, no to musiałby wojnę prowadzić. Tak, żeby tak od razu pokój i co, i zrezygnować z tych ziem. Przecież Ukraińcy by nie chcieli zgodzić się na rozejm. A więc dopóki Rosja nie będzie ponosiła jakieś takie, na przykład straciłaby korytarz, nie? Albo Krym byłby zagrożony, albo Donbas by cały został odbity, nie? Czy nie będzie jakiejś takiej spektakularnej klęski, no to nikt nie za bardzo chce, no bo musi prowadzić wojnę, utrzymywać tą gospodarkę, co się wydaje takie kłopotliwe. A może za pół roku już będzie inna sytuacja, a więc ja podejrzewam, że oni troszeczkę wyczekują. Oczywiście mogą być takie czarne łabędzie niespodziewane, natomiast no w tym momencie wszyscy ci oligarchowie patrzą, co ma się wydarzyć i nikt jakoś się tam mocno nie wyrywa, co nie oznacza, słuchajcie, że tak jak mówię, że się to może zmienić. Na pewno ja zresztą jakiś czas temu mówiłem, że najbardziej obecnie prawdopodobnym scenariuszem tego, co się wydarzy
na Ukrainie, no to są dwa, że będzie pad, czyli Ukraińcy coś odbiją, natomiast może być tak, że no, że nie odbiją całości tego terenu, no bo to ten teren jest duży do jak gdyby odzyskania, nie? Pamiętajmy, że no wojna jednak wybuchła z jakiegoś tam zaskoczenia i tak dalej. Żeby teraz odzyskać ten teren, no to tych Rosjan trzeba wyprzeć, tak? A o ile Rosjanie nie są w stanie, nie stać ich na ofensywę, no to żeby prowadzić taką defensywną, obronną wojnę na tych terenach, no to można sobie wyobrazić, że jeszcze może to trwać, nie? Więc to nie jest proste. Pomimo tego, że będą na przykład Rosjanie cały czas przegrywać, oddawać ten teren. Co prawda, wydaje się, no weszliśmy teraz na tematy takie wojskowe, na których ja się nie znam, ale lubię się wypowiadać. A więc wydaje się, że Ukraińcy przyjęli dobrą strategię, bo próbują obecnie zniszczyć te wojska albo wykrwawić te wojska rosyjskie, a niekoniecznie chcą odbijać ten teren, bo jeszcze mają tą chwilę czasu. A Rosjanie, jak to Rosjanie, no próbują za wszelką cenę utrzymać ten teren i nie oddawać, bo boją się, że jak te linie zostaną przełamane, to im się posypie zupełnie ta obrona, więc stąd te kontrofensywy, to tracenie tego wojska, sprzętu przez Rosjan, no bo wiadomo, u nas sprzętu dużo, ludzi też dużo, natomiast no, ma to pewne granice, no bo w którymś momencie może się okazać, że już nie będzie tych odwodów, które można rzucić i tak dalej, a tu cały czas tej mobilizacji następnej fali nie ma. Nie ma przeszkolonych tych ludzi. Nie wiem. Więc tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że Ukraińcy dobrą taktykę przyjęli, natomiast czy ona będzie wystarczająca, żeby odbić wszystkie tereny? Wątpię. Ale pewną część na pewno. Fisz, piszesz o... No ja już część mam, ale tak jak mówię, ja nie chcę. Ale możesz pisać, tak? Możecie pisać na temat, co tam dzisiaj na froncie. Bo znowuż nie chcę się bawić w jakieś niepotwierdzone rzeczy. Tam akurat jakieś sukcesy ukraińskie gdzieś czytałem, tak. Natomiast mówię, zostawiam to na przykład Arturowi, tak, czy Mateuszowi z World Newsa. Ale pewnie za jakiś czas będzie na temat live, na temat ukraińskiej ofensywy, bo już jeden zrobiłem, dosyć dobrze to przyjęliście. Tutaj piszecie, odchodząc od Rosji trochę, to taki status Mongolii, czy Rosję, Chiny po prostu traktują jako strefę buforową, jakie biznesy tam prowadzą? To też się ta Mongolia zmienia, tak, ja nie jestem specjalistą Mongolii, nie chcę jak gdyby się robić, już inne kraje azjatyckie troszeczkę są mi bliższe. No niemniej, co z Rosją? No Rosja no będzie w tym kręgu, zwasalizowana, będzie prochińska, od tego odwrotu nie ma, nie wiem. Być może, nie wiem, no za jakiś czas pojawi się jakiś rząd, który będzie nagle chciał być proeuropejski, będzie chciał zerwać ten kaganiec chiński, a to nie będzie proste. To nie będzie proste. Jak już raz dostaną taki, jak ta smuta się zacznie teraz, no to żeby zakończyć tą smutę i uzależnienie chińskie, nie będzie proste. No chyba, że oczywiście Chiny będą miały jakieś olbrzymie problemy swoje wewnętrzne, no to wtedy to tak. Fisz pisze, że pod Chersoniem jest przyczółek. Tak, to akurat wiem. Też widziałem, że jakieś ruchy pod Tokmakiem były, jak już tak dywagujemy i tam jakieś przełamanie było. Zobaczymy za kilka dni. Martinka będzie miał raport wojenny, zapraszam na Ekonomia, a na dzisiaj pewnie będziemy kończyć, bo już mamy 1,5 godziny, a większość z Was na pewno chciałaby już spać.
Google znowuż mi ograniczył reklamy, a więc nie będzie reklam. Nie wiem dlaczego, od jakiegoś czasu. Być może właśnie różnego rodzaju rosyjscy fani zgłaszają kanał. No w każdym bądź razie monetaryzacji, jeżeli chodzi o Google'a, nie ma. Może to się za jakiś czas zmieni, nie wiem, tak. Natomiast bardziej mnie martwi to, że przez to zasięgi, jak gdyby, ponieważ tam, gdzie nie ma reklam lub są ograniczone reklamy, no to te zasięgi są niższe, a więc zachęcam tutaj, żebyście lajkowali, subskrybowali kanał. Piszecie, że Twitter, tak, dzisiaj Twitter odwalił jakąś mega wtopę, jakieś ograniczenie ilości chyba czytanych tweetów, nie wiem, coś strasznego. O kochance, która wypadła przez okno, pani wiceprezydent, wiceprezydent banku, będzie we wtorek. Zapraszamy we wtorek razem z Mateuszem. Tutaj Blue Wolf pisze, że jakby fani... Nie wiem, wiesz, nie wiem. W każdym bądź razie, wiesz co, od jakiegoś czasu po prostu ta monetaryzacja jest przycinana. Najczęściej to wygląda tak, że ja muszę to zgłosić, oni tam dopiero po jakimś czasie to odblokowują, prawie za każdym razem odblokowują, tak. Natomiast no to jakiś tam czas trwa. Dobrze, słuchajcie, w każdym bądź razie jeszcze raz dziękuję Wam, no i słyszymy się we wtorek. Miłej nocy Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.